squishy house. Dan aku tadi juga habis beli dan keluar sama dia. So yeah. So jadi aku beli. Baunya tuh banana banget, kayak pisang banget tuh. Ini harum banget, enak di squish. Ini license-nya, by Squishy Ink. Emiko ya license-nya, I don't know. License-nya tuh Squishy Ink gitu. Next squishy yang kedua. License-nya Oricare. Saya lucu banget. Next, yang ketiga dari plastik yang terakhir ya. Ini dia. Aku beli Flampo Burger. Ini boxnya tuh lucu banget. Very slow. Aku beli videonya cepat ya karena aku baterai aku habis. Ini, itu tebal banget. Oh my god, tebal gitu. Cara license-nya kalau terkelihatan gitu. Next, I have ini dia boxnya. Yang terakhir dari aku beli yang plastik ini. Itu yang terakhir. Ini squishy ini squishy wens apa Rex ya? Kesukaan aku ya. Paling jauh dulu aku pengen banget. Choco chip. Kita buka. Ini packagingnya tuh besar banget. Gede. Besar kayak kepala apa kayak muka aku. So ini baunya kayak coklat bar gitu. Very slow. Banget. Dan ini ada license-nya. License on rim ya. Ya. Ini license-nya. Kayak tidak kelihatan gitu. Ini slow banget. Ini recommended banget ya. So ya guys, ini ada total semuanya. Semuanya ya. Ini dia. Ini totalnya. Ini 27 ya. Ini tanggal 27. Ya. Terus yang ini mana? Oh, yang Choco chip ini 1.350. Yang Flampo Burger itu 1.200. Yang Emiko Milky 150.
150. Kalian bisa lihat sendiri. Nih. So, yeah. Thanks for watching my video. Don't forget to like video ini. Dan jangan lupa juga subscribe channel ini. Dan jangan lupa juga share video ini. Bye bye. Bye.